piki mai, kake mai ki runga i tēnei kaupapa whakahirahira o Ngā Tohu Reo Māori ki tēnei rohe o Te Āti Awa Taranaki Whānui me te mihi anō ki a koutou e whakakanohi nei i te raukura hei tohu manaaki i a tātou i tēnei pō. E koa ana te ngākau, kua tae ki te pō, ana, kua tae mai te tini me te mano, ana, kua oti ngā kaiwhakawā te whakatakoto ki a wai ngā tohu, ērā atu āhuatanga. Ko te kaiwhiwhi o te tohu tū ranatira ko Ariana Stevens. Ko Arahura te marae. Ko Meihana, ko Tainui ngā whānau, ko Ariana Stevens ahau. E punua ngā ana te ngākau i tēnei wā, i te tino āmaimai, hoi anō, he tānga manawa te te hīkoitanga i te atamira, ināianei e tau ana te mauri. Huri noa i te motu e mahi ana, e whai ana ētahi, kia hoki mai anō te reo. Ki aua hapori, kia whakatōkia te reo ki roto i ētahi pakihi, te waihanga kaupapa hou, kia kitea, kia rongohia anō hoki te reo Māori i te ipurangi, me ki ngā wāhi katoa. Nā reira, ko tā mātou he whakatārewa i te kāroti, nē, e mea ana ki a rātou, mēnā ka kaha koe, ka tutuki i a koe ētahi painga mō te reo Māori, ana, ka whiwhi tohu koe. E mihi ana ki a Kuini Moehau Reedy. Tangi ana te ngākau. Ko te roimata, he, he roimata tangi ki a rātou kua riro atu ki te pō, nā rātou te taonga nei tuku mai, nā rātou ngā tohutohu, i a rātou te taonga, te tapu o te, o te reo, i a rātou te koa o te reo, te hīanga o te reo. Ngā āhuatanga katoa e rākai nei te reo. Kua ūpoko pakaru ki te whakaako i te reo, a te nuinga o rātou kua mene atu ki te pō, ka nui nā whakaaro mō tērā rēanga. Huri mai ki tēnei rēanga e haere tonu nei tēnei wā, me te rēanga kai mua i te aroaro. He mahi uaua kia ora tonu tō tātou reo, engari mā tātou anake ka ora te reo. Ko hoki waku mahara ki waku tupuna whaea noho mai ana i runga i waku pokowhiwhi i tēnei wā, nā rāua kē au i ako ai, i whiwhi ai au tōku reo, nā rāua i mirimiringia ai ki roto i ahau te honore ki a rāua. Aue, aue te aroha ki a ratou na. Hikitia, hapainga atu rā tō tātou reo ahakoa te aha te whakaaro o te kāwanatanga o nāianei. Ahakoa te kāwanatanga e una atu rā tō tātou kupu kei runga i ngā whārangi i ukuia tō mātou reo, arā, ko te kaupapa nei, ā, Mātiki mai ra i tō tātou reo i te ao i te pō, i te pō i te ao. Ka mahi te kuare i ana mahi, hoi anō tā mātou, ko te ū tonu, ko te whai tonu i te ara e mōhiotia kētia ana e mātou e tika ana. Haramai ngā kāwanatanga nei me ā rātou tikanga. Ah, kia ahatia. Haere tonu te mahi. Porotēhe te mahi. Tērā pea kua tae mai te wā mō te iwi Māori ki te rapu i tētahi huarahi ake anō e ora ai te reo. Nā te mea i tēnei wā ko te Kāwana te kaiwhāngai i tō tātou reo, ko te Kāwana te homai i te pūtea ki a tātou. Tērā pea kua tae mai pea i te wā, tērā pea me toro atu ō tātou ringa ki ngā iwi. Kāwana o te wā nei, rite pai ki ngā kiore e kāpō kē atu ana. Hoino, ehara kei a rātou te tikanga mō tō tātou reo. Kei a tātou anō. Kia ū tātou ki a tātou anō. Kua hui māua ko Rawinia ki a Tama, Tama Pōtaka, nāna anō te kī, kāre e tohutohu te Kāwana ki ngā tumu whakahaere kia iti iho te kōrerotanga o te reo Māori. Nā reira e koa ana mātou i tērā, me te mea anō hoki, kei te māharahara te iwi Māori huri noa. Tēnei rā, hikitia, whiua atu tō tātou reo i mū te aroaro o tātou, otiia anō rā e kore e mate tō tātou reo o nāianei rangi. Arā, kei konei tō tātou reo mō āke, āke tonu atu. Ko te reo te take.